Waduh, sepi amat ini ya. Pada kemana ini? Makanannya mah banyak ini. Rokok pada geletakan aja ini. Ini bocah pada kemana ya? Oh, ya. Apa sih? Ya, ada maaf ya ini. Geseng dia tidur. Gila, buset. Orang makanan lu buset ditinggalin begitu aja lu. Kagak ada bisa. Kagak ada. Gua kirain juga ada lah. Tadi gua ke situ, ya kata situ bocah pada pulang lah. Gua nungguin dulu di sini. Gua kata malu dah. Tadi kemana? Ya, Ya, udah tiduran. Gua lagi nungguin di situ. Lalu biasanya juga Ya, pada gitu. digelar. Gua datang kucuk-kucuk sendirian tuh lah. Bocah pada kemana? Kagak ada makanan doang malah pada berantakan. Ya, coba coba tengok Kalau sono, bocah. dibilangin. Ya, sini. Tuh. Tuh, tengok nih. Mama. Tuh. Kagak ada pisan. Mau makanan doang pada berantakan ini. Iya, katanya pada mau main tenis meja, utang ngerjain gua ini. Siapa yang mau ngerjain lu malam-malam kali orang mau ngerjain lu. Gua baru bangun tidur, rebahan sebentar. Malahan berantakan. Gua mah gua kirain ada aja bocah di sini, gua mau udah buru-buru ke sini takut ketinggalan mau main tenis meja. Lah, emang lu di sebelah ojek apa? Lah iya, gua pulang ojek. Makanya tadi katanya di sini gua lihat di grup banyak lagi pada main. Nah, iya kan gua kata tadi juga kan mau gelar tenis meja katanya. Lah bocah kata gua pada kemana nih? Gua ke Mangki katanya Ki, gua katanya mau berak dulu katanya. Iya. Berak-berak Kagak ini kagak nongol-nongol. udah tidur di situ. Gua lagi nungguin lu. Kagak, gua ke dalam sebentar. Nggak taunya rebahan, merem. Iya merem-merem lah gua Iya. nungguin lu. Enak banget lu. Jadi Dari situ aja, dari situ. Nungguin Emang? gua. Lah emang? Buset deh. Bener-bener bocah mau ngerjain gua nih. Bukan bocah yang ngerjain gua, lu kali yang ngerjain. Lah kok ngerjain gua? Lah gua di situ lu tidur. Lah, emang tadi banyak kalau bocah di sini? Lah tadi mau lu lihat aja makanannya. Iya, mau katanya banyak tadi. Ya. Datang banyak. Tuh rokok itu, emang ada tuh, makanya rokok pada ada tuh. Iya. Rokok banyak banget, makanan Tadi gua ada. ngantuk cuy. Rebahan. Ya shit, lu tidur lagi jadinya. Kagak, rebahan aja. Jadi menang banyak lu kalau begitu mah. Lah, menang banyak kawan sih, Mir. Ini kue siapa ini? Hah? Kue siapa bang ini? Ya nggak tahu. Cobain kali enak nih ya. Makan aja, Wir. Iya kali aja kalau masih enak nih. Bener ini masih enak ini makanya. Tuh. Masih legit banget. Iya. Baru beli kali ini mah ya. Rokok masih ada, Wir. Coba aja tuh kayak masih ada nih. Buset. Rokok murah ini. Lah tadi mah orang gue pantesan kali pada ditinggal kali ya. Buset sama. Kagak ada rokoknya ini mah, Wir. Pantesan boy udah pulang, rokok habis kali. Wir, apa apaan ya? Ngapa emang ya? Sepi amat ini iseng kayaknya. Emang tadi katanya rame. Pantesan bocah pada pulang kali Iya, kali iseng juga. gua rasa jadi bisa jadi begitu. Ki, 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 katanya lu mau tidur. Nah, besek lu ah. Apa sih? Tidur sebentar juga. Mana? Gua dateng lah, gua rasa lu tidur enak Iya, enak banget lu. Udah, gua tidur lagi ah. Iya, biarin. Kali kali dia tidur pulang. Iya, kita tinggal pulang aja. Oh, gitu ya. Biar lah itu dulu bentar ah. Kali aja dia tidurnya ya. Kita colek-colek lagi kalau dia kagak bangun, kita tinggal aja biarin. Jadi nggak? Iya, biarin Kalian aja. kerjain ya? Lah sekalian kita ditinggal gitu. Lah iya Kita datang, dan dia tidur. Lah iya tadi di WA katanya mau kemana? Lah makanya orang tadi katanya banyak tuh. Kata tuh. Udah tidur puas banget tuh. Ki, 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 Tinggal tidur. Tinggal aja. Tinggal. jadi, Biarin aja jadi. Iya. Kita tinggal aja. Iya. Pelan-pelan, pelan-pelan. Gue lagi Udah sini. Udah gimana aja pokoknya. Biasa ya. Bangun nanti gak ada orang. Mampus, mampus. Aduh. Oh. Sepi amat ini tadi pada ngomong nggak? Buset. Iya nih. Wah, bocah ngerjain gua lagi nih. Tadi gua dikerjain, sekarang kerjain lagi gua lagi nih. Makin banyak banget ini bang, baru diberesin. Setan, setan. Aduh. Tuh, ya gua nih. Apa tuh ada? Gua buang. Sekarang gua dikerjain. Lah, ini gua nemu HP nih. HP siapa ya? Nanti gua kerjain nih. Dia tahu rasa kan gua dikerjain dua kali, sekarang gua kerjain bocah tuh. Lihat aja tuh. Brengsek banget. Aduh. Gua kayaknya ketinggalan dah. Mampus deh lu gitu. Lanjut lagi kali ya? Bikin tidur kali ya. Ya mudah-mudahan bisa tidur ya. Iya. Tadi ada gua ketinggalan. Iya, ambil nomor hilang. Ah, ada bocahnya ini. Enggak ada. Ah, handphone gua juga kagak ada lagi. Cari dulu Wir, ngomong Mana ya? Kagak ada aja. Sini kali ya. Apa gua lupa apa gimana orangnya ya? Tadi perasaan gua di sini tadi gua taruh. Lah emang taruh di sini, Bang? Iya, tadi perasaan gua taruh sini. Kali di motor kali tadi udah pulang ojek, Bang. Kagak, gua taruh sini. Mampus, gua kerjain sekarang lu. Tadi lu ngertiin gua. Emang enak kerjain. Apaan ya? Rambutan gua juga. Rambutan. Iya. Udah lu tutup gitu aja. Buset deh. Rambutan juga ya? Gua enggak kali ya. Bukan rambutan itu mah kata gua dah. Jadi ngomong ke rambutan di bawah. Buset. Mampus lu gua kerjain. Emang enak dikerjain. Ah. Iseng juga tadi gua.